ƀôn sang, tơlơi mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Brơi abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta thâo klă, laih anŭn ƀuh rơđah. Tui anŭn đăm hmư̆ tơlơi plư Yuan ôh, Yuan čang pơrai, čang djai ƀing ta. Kâo mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan grăp hrơi mông. Bruă anai ñu čang truh ƀơi lŏn ala tơpơngư yơh. Bruă ala lŏn Yuan čar Yuan yơh. Brơi abih bang ƀôn sang ta ƀing ngă kơnuă Yuan anŭn, ƀing ngă công an. Čưng tui đuaĭ weh jơ̆ng tui hŏ. Laih anŭn dơ̆ng ƀing ngă bộ đội, ăt sĕ mơ̆, ngă tơhan Yuan. Tơlơi plư plač Yuan anŭn, ƀing ih đăm nao ôh, đăm hmư̆ ñu ôh. Yuan hrăp laih, Yuan ngă kơ ta, ngă lu drơi lăn. Ih ngă hma ñu mă mơ̆ hŏ. Ih đĭ dih ñu mă mơ̆ hŏ. Djŏp mơnơ̆ng ta yơh, ñu mă ƀiă đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn ngă giao thông. Lĕ čư̆ seng kreng tâo lŏm mơnơ̆ng ih ñu mă. Truh mơ̆ tơlơi anai tơngia lĕ, ñu čang hrui mă ƀôn sang dơ̆ng mơ̆, năm kiăng brơi kơ ñu, năm blah brơi kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih đăm hmư̆ ñu ôh. Ih ƀuh yơh, mơnơ̆ng ñam, đĭ dih, quán cà phê, ƀing ñu hơi dŏ, mă, ñai, ƀơ̆ng huă, anŏ ñam, anŏ sương. Pơčreh bĕ ta anŭn, anai ngă lĕ. Ngă hma, tlih tlan, kơnăp ñai, ñu hĭ thu hĭ mă. Laih anŭn kơ ñu phak prăk, laih anŭn ñu rông ƀing ñu. Laih anŭn ñu čŏk ƀing ñu nao čar anai, nao čar adih. Ngă lu drơi lăn yơh kơ ƀôn sang ta. Đa dŏp, ană plơi pla dŏp, dram gơnam ƀôn sang ta. Mơ̆ mơnŭ ôh rơbâo, djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Anai Yuan mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi ƀlŏr, tơlơi djai ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih đăm hmư̆ ñu hŏ. Kâo pơtă brơi kơ ƀing ih, plơi pla lŏn tơpơngư adih. Mơ̆ng anai ñu abih lăn nao laih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ anăp tui anai arăng laĭ lĕ, Liên Hiệp Quốc laĭ kơ ñu, pơmŭt kơ ñu danh sách đen, theo dõi đặc biệt, mơ̆ yơh ayŏng adơi. Brơi mơ̆ anŭn, ƀiă lĕ kâo kơ thâo ôh, ƀiă kâo kơ ƀuh ôh. Brơi kơ abih bang ƀing ta, ƀă thái sư djŏp mơnơ̆ng ta. Djŏp anŏ Đại Á Châu, Yuan arăng pơmŭt danh sách đen laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, ih đăm tin ñu ôh, ñu lĕ ñu nhà nước. Samơ̆ nhà nước mơ̆ tơm arăng tui pơmŭt ñu danh sách đen, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih răng, brơi kơ ih ƀuh, brơi kơ ih thâo, ih min, ƀu weh. Yuan anai ñu abih lăn, abih anŏ hơdră laih, ƀuh lăn nao dơ̆ng ôh. Arăng čang nao pơwang ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih brơi kơ ih ƀuh, tơm anăp dih. Yuan mơ̆ dŏ mơak nao lah ayŏng adơi plơi pla. Ñu tơ̆ čăm ƀôn sang ta, tơ̆ ƀing plơi pla ta, ñu mă krư̆ ană ayŏng adơi ƀôn sang ta, lu rơbâo, dŭm rơbâo, dŭm rơbăn. Ta anai lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih pô lŏn ala tơ anŭn, ñu dŏ lŏn ala ta dơ̆ng, mă krư̆ ta dơ̆ng, mă čăm, mă ƀing ta dơ̆ng. Mă djai ta dơ̆ng, laih anŭn sĭ ayŏng adơi met wa ƀôn ta, ƀôn anai ƀôn adih. Tơm ayŏng adơi plơi pla ta tŭk hmư̆ Yuan. Ih ƀuh yơh, kâo brơi brơi, grăp hrơi mông brơi ih thâo, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ, mơ̆ kơ đuaĭ, lĕ mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai anŭn, chống nhà nước. Pơ ƀôn sang ta ñu mă hma, laih anŭn chống ayŏng adơi ƀôn sang. Thực tế, ƀô̆ mơta Yuan anŭn mă hma ih. Anŭn mă pơ sang lŏn hma ih. Ih ƀuh yơh, laih anŭn mă anŭn. Ƀu djơ̆ đa Yuan Nam đa. Anai đa lu lĕ, lĕ Yuan Bắc kơ ngă, Yuan Nam kơ mơ̆ ngă. Ƀing mă ƀing anai Yuan Nam anai ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing mă min anai ih ƀuh yơh, mă lŏn, plư lŏn, mă lŏn ƀôn sang lĕ sĭ, sĭ anai brơi anăp ih dih. Taxi ih dih, blơi djŏp mơnơ̆ng ih dih mơtam yơh. Ih ƀuh yơh, ñu dŏ lŏn ala anai mơ̆ djă trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ lŏn ala tơ anŭn sĭ, ñu mă lŏn plư ƀôn anai ngă juăt tơƀăt ƀôn Jrai ta gơ̆ thâo klih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆n năng djuh năng ê thâo khăp pap lĕ pơm-phe lĕ brơi dŏ lĕ. Pơthâo ôh Yuan anai pơrai ta, anai pơdjai ta. Anai kơ lĕ anai pơrai anai pơdjai, brơi kơ blơi klă, brơi kơ ih thâo mơ̆ ƀôn sang ayŏng adơi. Ơi Tiên kơ mă hăng anŭn kơ mlĕ brơi kơ ih. Ơi Tiên anŭn anai dŏ pơ să, Ơi Tiên ngă bác sĩ anŭn. Anai dŏ lŏn ala tơ anŭn yơh. Anai dŏ tơ wơ̆n anŭn, brơi dŏ yơh wơ̆n anŭn. Brơi dŏ, brơi dŏ lĕ, dŏ čang jai. Ơ dŏ čang jai ngă, ngă sang pơk tơ anŭn tam, anai ngă lĕ. Ngă dŏ mơ̆ Jrai mơ̆. Dŏ mĕ đơi kơ kâo brơi brơi, mĕ đơi ƀôn tu mơi ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ dŏ mĕ đơi anai ngă lĕ, mĕ đơi anai ngă, anai mĕ đơi kơ. Đa đam anŭn ñu dŏ hrăp tơ anŭn tơmơ̆ anŭn, anŭn čang mă lŏn lah yơh. Brơi mĕ đơi kơ, mă brơi jrao, brơi mĕ đơi kơ jĕ kơ Ơi Tiên, kơ mă hăng. Ơi Tiên anai ngă anŭn. Anai Yuan lah anŭn, ƀơi Yuan Nam anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm mĕ đơi, mĕ đơi kơ anai kơ thâo jĕ, kơ ayŏng adơi kơ. Mĕ đơi kơ tơpă kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Kâo brơi brơi kơ ih mơ̆ brơi ih thâo. Brơi brơi lŏn anai anŭn ƀing ih ƀu thâo ôh. Ih dŏ tơ Yuan. Ih mơ̆ Yuan. Yuan anŭn pơrai ih. Yuan anŭn djai ih. Yuan anŭn mă lŏn ala ih. Kâo brơi brơi tơnai wơ̆t jĕ bĕ. Tơnŏ mă hăng Ơi Tiên anŭn wơ̆t. Lĕ anŭn anai lĕ. Mĕ đơi kơ lĕ ƀu jĕ ôh jrao anŭn. Anai ñu, ñu dŏ hơblan anŭn tloh yơh. Tloh mĕ đơi yơh. Pơtơi hluai ñu. Mĕ đơi kơ brơi yơh. Brơi kâo jĕ jrao kơ ih. Ñu čang mă lŏn ih tơnai. Ih ƀuh yơh. Kơ ayŏng adơi ană čơreh pĕ anŭn tơpă anŭn kơ. Pô ƀing đa anai ngă lĕ. Brơi ană krăp, ƀôn sang ană krăp yơh. Brơi ană krê, plơi pla ană krê yơh. Ƀu djơ̆ ƀing ih thương, kơ rơp hrơi ƀu mơ̆n ai mơ̆ Facebook ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆n brơi lĕ mơ̆. Ñu lĕ mơ̆ Yuan yơh mơ̆ ti đĭ, mơ̆ Yuan yơh mơ̆ ƀač ƀơ̆ng, mơ̆ sơm lơm. Ƀu ƀuh ôh ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ Yuan anai lĕ abih lŏn ala lah, Yuan anai dŏ lah. Yuan anai dŏ hơbô hơbăn lŏn abih mơ̆. Mơ̆ ƀơi xã Čư̆ Rơkăm anai abih mơ̆, ƀơi Kuñ Ƀôn anai abih mơ̆. Ƀơi Kuñ Hai anai Yuan dŏ. Đưm đă lŏn ih abih rơbeh, ih čang ngă hma, ih čang ngă rông djŏp nŏng ta, ih čang rông abih rơbeh mơ̆ lŏn ala. Tơ Yuan nao anai ngă lĕ, Yuan dŏ pô abih yơh, lĕ anŭn lŏn ih ñu kŏng tăm yơh. Kŏng đa anŭn đưm dih lŏn ta anŭn pla mơ̆ gơ̆p ga, kŏh mơna trơi kơ anŭn kruh mă đưm đa. Ƀơi kơ ôn nŭ ta mơ̆ ta anŭn ƀơ̆ng kơnăm. Yuan hĭ anai ngă lĕ, tiai sai tơng ta yơh. Tuh nô. Kĕt čai, đu djŏp nŏng ta yơh, lŏn ala ta mơ̆ ta. Pơ anai mơ̆ gơ̆m thơ brơi kơ ƀôn sang ta brơi ƀuh, brơi klă. Mơ̆ng anai pơ anăp dih brơi ih ƀuh, ih mơ̆n, ih thâo. Mơ̆ng anai anŭn, dua boh lŏn čar hiam, hăng lŏn čar Kampuchia. Dua kơ ayŏng adơi yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Klă mơ̆, Kampuchia kơ mơnuih hrup ta mơ̆, Thái kơ hrup mơnuih ta mơ̆. Klem čôt anŭn lĕ, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh, Yuan klin răk thâo yơh. Dua tlâo tơ̆ng anŭn. Kampuchia anŭn ñu mơ̆ čar anai čar adih anŭn, anŭn ñu ngă kơ arăng, kơ ƀing ayŏng adơi čar hiam klă. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆m brơi anai čang kơ ƀôn sang ta ƀuh. Đăm lĕ put Yuan dơ̆ng ôh. Mơ̆ng Yuan anai nè, ta rai. Mơ̆ng Yuan anai yơh, tơl yơh mơ̆ gơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀuh yơh. Yơh mơ̆ gơ̆ đuaĭ mơ̆ng anai. Đuaĭ mơ̆ng anai anai lĕ. Lĕ ƀing ñu lĕ ih ƀuh yơh, tơlơi ñu lĕ. Ñu hơi lĕ ƀing, ƀing ăn cướp, ƀing kẻ xâm lược xâm lăng, ƀing pơdjai mơnuih, giết người. Ih ƀuh yơh, ñu ƀing ñu lợi dụng nhà nước ñu anŭn yơh. Ñu pơdjai ƀôn sang ta. Ih ƀuh mơ̆ lu ƀing Yuan ñu đăng đĭ ƀơi Facebook, đăng ƀơi YouTube. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Giao thông, ñu lĕ mă kiăng mă mơnuih, mă lĕ mă ƀing soh, jing giao thông tơ jing ƀing soh, ih ƀuh yơh. Mă ƀing ƀôn sang lĕ wơ̆t phak prăk tơ. Mă hơdih kơ hlâo, ih ƀuh yơh. Lĕ kiăng ƀing kơ đĭ soh lĕ, tơm jing ƀing ñu hơi ngă soh. Ngă soh, ñu thâo hơdih ih hlâo, jing ñu ngă soh tơ ñu mơtô blang ih. Ih ƀuh kơ kơm brơi nao. Čar ala arăng, ih ƀuh čar Thái hiam, tơpă, khăp kơ ƀôn sang. Khăp ƀôn sang lĕ anăm blang plơi pla. Arăng đĭ dih mơ̆ng klông lan anai ngă lĕ. Arăng čơkăn. Lĕ čơkăn anai ngă, mă pơđon, pơtruă. Anai, truă anai, tơ ƀu đĭ đa anai dih, mơtô brơi nao. Yua anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Arăng. Đah čô đĭ tơkŏ, truă đon ƀu hiam, čô tơlon tơmŏt ƀu hiam, ăt tơ̆ mơ̆. Arăng ƀuh anŭn, arăng mơtô blang brơi. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀu hmâo. Tui anai pơkrah ƀôn tăm yơh, tĕ ƀôn sang. Lĕ ƀu hmâo ƀôn sang ƀu khĭn tơlơi tơ̆ng ƀôn sang čơkă ƀơi hma dih yơh, ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă anŭn. Nhà nước kơ ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Anai mơ̆ gơ̆m brơi wơ̆t kơ ƀing ngă, ngă bộ đội Yuan ăt mơsĕ mơ̆. Ngă công an Yuan ăt mơsĕ mơ̆. Ngă bruă pơsă ăt mơsĕ mơ̆. Brơi kơ ih mơjưh mơdơi, brơi kơ ih đuaĭ weh wĕ, brơi kơ ih thâo mơ̆n wĕ. Yuan ngă kơ ih, ngă kơ met wa ih. Hrăp ngă kơ met wa ih lĕ lŏ dơi, ñu ngă kơ ih mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơ grăp hrơi grăp mông brơi kơ ƀôn sang thâo, brơi kơ ayŏng adơi ta ƀuh, brơi kơ adơi mơ̆n ta thâo klă, ta đuaĭ weh, ih ƀuh đa ƀing ngă bộ đội. Ƀing kơ či thâo ƀơi anŭn wĭt anŭn tlaih jrao yơh, pơhưt pơdư yơh, ƀăt ñu Thái Lan yơh. Kơ brơi mơ̆ anŭn anŭn ƀôn mơhai hŏ anŭn lah, kơ tring kơ dih hŏ, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh. Kơ lĕ ngă bộ đội ngă tướng tăm yơh, ngă sĩ quan tăm yơh. Ơ wĭt plơi anai lĕ. Tơl anŭn brơi kơ wĭ hyu lĕ. Čih kơ jrao yơh, hơt yơh. Ƀiă hyu, ƀiă yơh. Kiăng hyu ča, kiăng hyu čat yơh. Kuă ayŏng adơi, tŏh mĕ ma, lĕ lŏm ta yơh, trĕ kơ ƀuh ayŏng adơi. Ih ƀuh lĕ ngă anŭn, Yuan klin anai ngă anŭn. Ñu ƀu brơi ih anŭn thâo, brơi ih ƀuh. Ƀơi dŏ ƀơi lŏn ala ñu. Mơ̆ ih či thâo anŭn ñu wĭt, ñu kan mông ih yơh, brơi ih jrao yơh. Tlao ih yơh. Brơi sai huă jăm ƀơ̆ng kơ ih yơh. Mơ̆ng anŭn ih kan 2 thŭn, 3 thŭn, đa 10 thŭn đa. Dơm dơm yơh. Lĕ đai đường yơh, truh ñu djai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ đa ung thư yơh, ñu lĕ. Đu đuan kôi yơh, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Đơm đa hlâo anai mơ̆ đuan kôi ayŏng adơi ƀôn sang ƀôn ta. Yang ngă kơ ih kơ djai, ih tham tuan ti ih djai. Ti ih đĭ, đĭ keo thâo ngă anŭn, đa anŭn lĕ trôn đa anŭn ta anŭn, anŭn kơ djai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ djai ča hă, tơ rai Yuan đa em lŏ djai, pô ƀôn tlâo čô, pô ƀôn pă čô, pô ƀôn dua čô. Djai tăm tal yơh, tlao Covid anai, ƀôn mơ̆ng tlao Covid. Ih ƀuh kơ tơtĕ kơ brơi brơi kơ ƀôn sang, ayŏng adơi ta ƀuh. Wơ̆t ƀing công an ngă bruă công an Yuan anŭn thâo klă. Ih ƀuh tơtĕ kơ chứng minh lui ngă brơi mơ̆ ih ƀuh yơh. Thẻ căn cước lui ngă brơi mơ̆. Lĕ brơi ai kơ kơ ngă, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Anŭn lah čere anŭn. Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo brơi ih hmư̆, brơi ih thâo. Mă mơ̆ng anai pơ anăp ih đăm mơ̆ Yuan ôh. Yuan mă čang prai ih, čang prong ih, đăm mă, Yuan mă tơhan ih, đăm nao ôh. Ih đuaĭ weh, ih ngă hmam tiê ih. Plam tiê kơtor ih ƀơ̆ng, čem sang anŏ, ƀơ̆ng pla ih, ĕp ƀôn sang ih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơthâo ih mơ̆ng ala čar Thái Lan, lŏ kơ ih mơ̆ng leh. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing Yuan lu, čem čê sai lu bĕ. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang met wa khŏm dŏ.